Profesör istorije, tarih uživao, keyif prošlosti, geçmiş, upoznao, tanıştı, književnosti, edebiyat, dolazila, geliyordu, bogate, zengin, odmah, hemen, zaljubio, aşık oldu, obraçala, ilgi gösterdi, primetila, fark etti, odlučila, karar verdi, poigra, oyun oynadı, osmehuje, gülümsüyor, şalama, şakalar, pozvala, davet etti, ručak, öğle yemeği, konačno, nihayet, sakupio, topladı, hrabrost, cesaret, nervozno, gergin bir şekilde, ljubazna, kibar, odvesti, götürmek, presreçan, çok mutlu, poklone, hediyeler, pesme, şiirler, pretvarala, rol yaptı, pajnju, ilgi, jurku, parti, vili, malikane, uzbuden, heyecanlı, shvatio, anladı, smešno, komik, sramotno, utanç verici, povređeno, incinmiş, suočio, yüzleşti, naivan, saf, zabavljala, eğlendi, slomilo, kırıldı, samopoštovanje, öz saygı profesör, istorije, tarih, uživao, keyif aldı, prošlosti, geçmiş, upoznao, tanıştı, književnosti, edebiyat, dolazila, geliyordu, bogate, zengin, odmah, hemen, zaljubio, aşık oldu, obraçala, ilgi gösterdi, primetila, fark etti, odlučila, karar verdi, poigra, oyun oynadı, osmehuje, gülümsüyor, şalama, şakalar, pozvala, davet etti, ručak, öğle yemeği, konačno, nihayet, sakupio, topladı, hrabrost, cesaret, nervozno, gergin bir şekilde, ljubazna, kibar, odvesti, götürmek, presreçan, çok mutlu, poklone, hediyeler, pesme, şiirler, pretvarala, rol yaptı, pajnju, ilgi, jurku, parti, vili, malikane, uzbuden, heyecanlı, shvatio, anladı, smešno, komik, sramotno, utanç verici, povređeno, incinmiş, suočio, yüzleşti, naivan, saf, zabavljala, eğlendi, slomilo, kırıldı, samopoštovanje, öz saygı profesör, istorije, tarih, uživao, keyif aldı, prošlosti, geçmiş, upoznao, tanıştı, književnosti, edebiyat, dolazila, geliyordu, bogate, zengin, odmah, hemen, zaljubio, aşık oldu, obraçala, ilgi gösterdi, primetila, fark etti, odlučila, karar verdi, poigra, oyun oynadı, osmehuje, gülümsüyor, şalama, şakalar, pozvala, davet etti, ručak, öğle yemeği, konačno, nihayet, sakupio, topladı, hrabrost, cesaret, nervozno, gergin bir şekilde, ljubazna, kibar, odvesti, götürmek, presreçan, çok mutlu, poklone, hediyeler, pesme, şiirler, pretvarala, rol yaptı, pajnju, ilgi, jurku, parti, vili, malikane, uzbuden, heyecanlı, shvatio, anladı, smešno, komik, sramotno, utanç verici, povređeno, incinmiş, suočio, yüzleşti, naivan, saf, zabavljala, eğlendi, slomilo, kırıldı, samopoštovanje, öz saygı. Edward je bio profesor istorije. Voleo je svoj posao i uživao je da uči đake o prošlosti. Jednog dana upoznao je Alice, profesorku književnosti u školi u kojoj su oboje radili. Alice je bila lepa, pametna i dolazila je iz veoma bogate porodice. Edward se odmah zaljubio u nju. U početku Alice nije obraćala puno pažnje na Edwarda, ali kada je primetila koliko joj se on dopada, odlučila je da se malo poigra. Počela je da mu se više osmehuje, smeje se njegovim šalama, čak ga je i pozvala na ručak. Edward je pomislio da Alice konačno počinje da mu se dopada. Jednog dana Edward je skupio hrabrost i rekao Alice kako se osjeća. Alice, stvarno mi se dopadaš. Znam da nisam bogat, ali mogu da te usrećim, rekao je nervozno. Alice se slatko nasmešila i rekla, Edwarde, ti si tako ljubazna osoba. Hajde da provodimo više vremena zajedno i vidimo kuda će nas ovo odvesti. Edward je bio presrećan. Počeo je da provodi sav svoj slobodno vreme sa Alice. Kupovao joj je male poklone, pisao joj pesme, čak joj je pomagao i u poslu,
Alice je izgledala srećna, ali duboko u sebi, samo se pretvarala. Uživala je u pažnji koju joj je Edward poklanjao, ali zapravo joj nije bilo stalo do njega. Jedne večeri Alice je pozvala Edwarda na veliku žurku u vili njene porodice. Edward je bio uzbuđen, ali i pomalo nervozan. Kada je stigao, shvatio je da se Alicini prijatelji smeju njemu. Smatrali su da je smešno što siromašan profesor kao Edward misli da može biti sa nekim kao što je Alice. Edward se osjećao sramotno i povređeno. Sljedećeg dana Edward je suočio Alice. Alice, zašto si me pozvala na žurku samo da bi mi se smejala? Upitao je tužno. Alice se nasmejala i rekla, Edwarde, ti si tako naivan. Zar si stvarno mislio da neko kao ja može biti sa nekim kao što si ti? Samo sam se malo zabavljala. Edwardu se slomilo srce. Shvatio je da Alice nikada nije marila za njega. Koristila ga je samo za svoju zabavu. Alice, mislio sam da si drugačija. Mislio sam da si ljubazna, ali sada vidim istinu, rekao je mirno. Zatim se okrenuo i otišao. Edward je odlučio da se fokusira na svoj posao i svoje đake. Naučio je važnu lekciju o poverenju i samopoštovanju. Što se tiče Alice, nastavila je svoj život, ali nikada nije pronašla nekoga ko bi je zaista voleo kao što je Edward to činio. Edward i Alice. Edward je bio profesor istorije. Voleo je svoj posao i uživao je da uči đake o prošlosti. Jednog dana upoznao je Alice, profesorku književnosti u školi u kojoj su oboje radili. Alice je bila lepa, pametna i dolazila je iz veoma bogate porodice. Edward se odmah zaljubio u nju. U početku Alice nije obraćala puno pažnje na Edwarda, ali kada je primetila koliko joj se on dopada, odlučila je da se malo poigra. Počela je da mu se više osmehuje, smeje se njegovim šalama, čak ga je i pozvala na ručak. Edward je pomislio da Alice konačno počinje da mu se dopada. Jednog dana Edward je skupio hrabrost i rekao Alice kako se osjeća. Alice, stvarno mi se dopadaš. Znam da nisam bogat, ali mogu da te usrećim, rekao je nervozno. Alice se slatko nasmešila i rekla, Edwarde, ti si tako ljubazna osoba. Hajde da provodimo više vremena zajedno i vidimo kuda će nas ovo odvesti. Edward je bio presrećan. Počeo je da provodi sav svoj slobodno vreme sa Alice. Kupovao joj je male poklone, pisao joj pesme, čak joj je pomagao i u poslu. Alice je izgledala srećna, ali duboko u sebi, samo se pretvarala. Uživala je u pažnji koju joj je Edward poklanjao, ali zapravo joj nije bilo stalo do njega. Jedne večeri Alice je pozvala Edwarda na veliku žurku u vili njene porodice. Edward je bio uzbuđen, ali i pomalo nervozan. Kada je stigao, shvatio je da se Alicini prijatelji smeju njemu. Smatrali su da je smešno što siromašan profesor kao Edward misli da može biti sa nekim kao što je Alice. Edward se osjećao sramotno i povređeno. Sljedećeg dana Edward je suočio Alice. Alice, zašto si me pozvala na žurku samo da bi mi se smejala? Upitao je tužno. Alice se nasmejala i rekla, Edwarde, ti si tako naivan. Zar si stvarno mislio da neko kao ja može biti sa nekim kao što si ti? Samo sam se malo zabavljala. Edwardu se slomilo srce. Shvatio je da Alice nikada nije marila za njega. Koristila ga je samo za svoju zabavu. Alice, mislio sam da si drugačija. Mislio sam da si ljubazna, ali sada vidim istinu, rekao je mirno. Zatim se okrenuo i otišao. Edward je odlučio da se fokusira na svoj posao i svoje đake. Naučio je važnu lekciju o poverenju i samopoštovanju. Što se tiče Alice, nastavila je svoj život, ali nikada nije pronašla nekoga ko bi je zaista voleo kao što je Edward to činio.